Au hinkhe puila o lamsogo Skalyani Borok YouTube channel o, ang Elen, video no puila ni theke paithak jora nainani bagwi. Au hinkhe ang tini norokno sai khwnarwnai mani kothok kokthai hai khe ba mani kothok kok ang norokno sai khwnarwnai, hinkhe norok khwnai tongdi puila ni theke paithak jora video Skalyani Borok YouTube channel ni bisingtwi. Au hinkhe khoroksa takhukno khoroksa borok swngkha phu, "Do, kwrwi hindi?" hinwi nai. Hinkhe o takhuk sai rikha phu, "Nono kainani rang kwrwi," hinwi. Au sate sate ma sasinaka. Age o ani baisong sikla tongphuru o ta, chwng salaio ta obo hai kokrok. Hinkhe ani bai chikon swngo, chwng bai kotoi kwnwino, "Do bol phuk hwnla?" hinwi nai. Hinkhe ang khe to manya, hinkhe ani bai koto sai rikha, "Nini khikorok yong phu," hinwi nai. Hinkhe aphuru kheno ang saukha ani bai songno ta, "Do hinkhe toktwi hinla sa?" hinwi nai. Hinkhe borok tamo hwn, "Nini khikorogo yong twi," hinwi hwno. Hinkhe bai koto swngokha, "Do denta hwnla sa?" hinwi nai. Hinkhe bai chikon sai rikha, "Nini babu lengta," hinwi nai. Hinkhe ang aphuru saukha, "Hinkhe chini babu se lengta hinkhe nini babu khe lengta diba? Chini babu hinkhe nini bo babu ni bwlasa," hinwi nai. Waisa mangnwi no thapsa, kun phan sarliya. Kubuino jemoti nai naimani, tabukni dini bwrwi bai chwla rok le betlaino bwkha kaham wngna na, chwla sikla tei bwrwi sikla. Tamo hinkhe chwla tongtwtwi phano se, bwrwi tongtwtwi phano se, tai khoroksa propose khaiya hinkhe, accept khaio hinkhe ba bwkha kaham no bwle. Miya phuru o ang Free Fire game thwng phuru o ano ama song call khai swngo, "Tamo khai tongsa bo? Mairok da chakha, kaham da tong?" hinwi nai. Hinkhe ang Free Fire thwngmani thwitwi thwitwi wng tongkha ma kharmani kokjagwi nai. Hinkhe ta sasidi, ang ma kharmani tis thwinakha hinwi satwi rikha. Borok khe kukubuino tangwi ma khar hinwi wanajagwi ses. Khoroksa takhukni nogo rang swnamjaknai machine tongphu, hinkhe police rok thangwi arrest khainani thangkha bono. Hinkhe o takhuk sakha phu, "Ani nogo to rang swnamjaknai machine tongphano to rang to kwrwi bwle," hinwi nai. Hinkhe tophan se arrest khaina hwnphu, hinkhe sakha phu o takhuk, "Do hinkhe ano rape khaio hinwi nai, arrest khaidi," hinwi nai. Hinkhe nwng rape se khaiya, nono tamoni arrest khaina sa hinwi sakha phu o police rok. Hinkhe saukha phu o takhuk, "Ang rape khaiya phano to ani sago to rape khlaijaknai manwi to tongna bwle," hinwi nai. Waising police rok kumphan sarliya phu, wanajagwi thapsa wng thangkha phu. Miya phuru o kaisa Facebook o nukmani bwrwi masa ang twda naithok hinwi rw. Hairi aswk mobile se dam dam ni pai manwi tongo. Tamo bo aina kaisa sudon pai manya haida, buino swngo haida tamo twda naithok hinwi. Kubuino chwlarokni kaisa raida hamya, tamo saida man. Yang bihik naithok phano mandi, bwrwi naithok phano mandi, yang bihikno ungkulugo bike kasa rwi tlahang phuru hinkhe tamo saida man, buini bihikno lamao himjak nukha hinkhe mokol mokol phililiya, waisino waitham uphilwi nahamani pha pha. Au, chwlarokni simi bo saglak, bwrwirokni bo sawano tabuk. Bwrwirok bo tamo saida man, yang kasuk bwsai chakiri gwnang. Ri chum phano rwdi bihikno. Tamo hinkhe buini bihikno kisa suima sao. I phonani bihik le je sanmani je mano, motwi motwi hai mano. Haikhe suima sao ta bwrwirok bo. Hinkhe tabuk hinkhe bwkrajwkni kok. Chwla bwrwini nogo chamiri thangwi nai twkrok dekrok huwi phunukha hinkhe bini bwkrajwk ba ani chamiri kahamno hinwi sao. Hinkhe tai bwrwi hamjwk haiwi nai chwlani nogo manwi dekrok huyaui bwsaino samung tang rwkha hinkhe bwkrajwk hwno, "Ani hamjwk le seler, iko bihikni muni, bihikni kok khwnai kam tang tongo kha ta." Miya phuru o kaisa Facebook o nukmani, Facebook account ni mung hinkhe chwla hamjaya jat bwrwi. Hinkhe yang post khaima hinkhe tamo hinwi khaikha, sabani bagwi chwla single tong. Kubuino norok dewal rogo se swtwi do, tamoni hinkhe dewal ni bo khunju tong bwle, ulo kho khunju rogo hamnai se. Ekdin salsa ani baisong kwnwi ang masa khaiwi obo hai kokni game thwnglaimani. rang bai ta. Hinkhe ang to pailiya, ani 100 teka thang tongkha. Hinkhe ang bo tamo budi ma khaisi saida man. Ang bo kaisa budi khaikha. Last game thwnglaisinai. Je painai bo rang bisi manai, norok 200 200 ma rwnai hin saka. Hinkhe borok gosio. Hinkhe ang bo bathak da kon, ama ta mui soknai hai grana. Ulo khe mui thokya rok songkha hinkhe o paimani rang bai tok tini hari chana nang hin saka. Hinkhe borok thangdi hino. Hinkhe ang amano thangwi swngwi kha, "Ama, ang tangkha painai," hinwi. Hinkhe ama sao ano, "Saka khe gari, tola khe driver, abo tamo hinwi swngdi," hinwi. Hinkhe ang bongno phai swng phaikha, "Do hinkhe sadi, saka khe gari, tola khe driver, abo tamo?" hinwi. Hinkhe borok saimanliya hinwi sai rikha. Hinkhe ang no jiri khana bwle, hinkhe borok ang swngo, hinkhe do nwng no sadi, saya hinkhe nwng bo rang manya. Hinkhe ang bongno sai rikha, guriti, au dolong norok guriti sinna bwle, o khwtwng bai chalukmani. Hinkhe ang saboni kok bai mankha ba, amani kok bai mankha na bwle, au paya ni paya, chalak phano ma khaisinai ta. Au hinkhe khoroksa takhukno bini bwrwi swngkha phu, bini GF ta. Do phagram hwnla hinti phu. Hinkhe yang takhuk sai rikha phu, "Nwng bai ang kaijaknani phuru kham kwrang kwrang." Waisino bini bwrwi kumphan sarliya phu, thapsa phu. Au hinkhe dolok tinini bagwi moso jorano hinkhe phai tongo norokni bagwi teibo kaham kaham mwnwi kothok kokthairok tubuwi nai ang. Hinkhe norok nai tongdi paiphlaiya puilani theke paithak jora bwkhao yak rwino naidi tei video no chajakha hinkhe like rwdi, comment khaidi tei channel no subscribe khai rwdi and last o hinkhe nini dolongno nini logirokno share khainani ta pokdi do.